Nabara musibire kurungi ndicho kutun charity omuhereza habwa program je yitwatandika program y'ebyamagara program mwabaziyogu sakwantuganira aha banjete ndwara she bacheta obesite omurujungu betu Dr. Njabana kitwanya gurramu atumanyise nikimanyisa kitwazo muri nyankore turebe nikitshasha tuta no burwire then tubone turebe tune kwantugariza bitaba kazire health products binebyo kunyabiranje munonga nimbe kumanyisa utakarekeraho kubironda ahabo kuba ibishemeza amagara gitu nibikwata ahantu haranyinji bizicinjira ibindi bizitamu bene zaye ahadukeje kuri hihi eje kwa notunge cyo kunywa ecaba kazire health products Dr. Barangira wotwagaruka nawe okurga hasta medical center omukijungu aho murembo rwambarira bene katumwakire atwe yanjure turikoga hwaho nabwanyuma turebe obesite cyabaci Dr. twakwakira bari munongo moderator nimbaza kuramutse abahuruza bitu aba TV West kandi nyongera mbasima abo kugumana bahuruza program egiye byamagara abo kuba twegera nk'ibindi byinji kwatera n'amagara gitu kandi bituyamba era kasitandikiraho obesite nyoni njangu nakireto mukari yakubeta kace mwene nishabango kitwanjurire umurimo rw'itori nyankore kubagambo obesite mubanu mumanyisaki bari munonga moderator so obesite neki gambo cy'orujungu kumanyisa obuhango konka abantu abingi kubahura ekigambo obesite bakitwara kugira ngo n'endwara konka obesite ti burwire apana konka obuhango bwe ningo mu rujungu kitwayita obesite ne very risk factor ningo muri nyankore ntubasa kugira ngo nicyongera chances zawe nyingi funo urwire ubutari umwe na ubundi konka kugira ngo umuntu bagira ngo ari obese ninga ari obesite ngo nabagize rata ngo nabarwire very good atwekere ubugomoke ubuhanga ngo twaza kweseba omwabaziyo mbona hati kuza kumanya ngo nyowe naba muhango abo kuba abantu nibahanga ko ngoro umuntu yagira ngo ahubwo tumuhango wo kutinisa so ubuhanga no manyiso bwingana ki ubuhango bwe nyiro bwo runo tugambira no bwo kwingana ki ato buhango bwe omukubanza ko kumara kushikomuirwara wogira check up ninga kuchebeza ntupima ninga ntupima kilo zawe tora kilo zawe kuzukwingana nyinyi nkaga na mwenda se hati kilo nkaga na mwenda zawe zizo yine Mrs. Charity hati tugerana sa na height yawe oburingwa asa kwatika pima gunye sasire hati kwata kilo zawe na n'oburingwa tukiruta mu computer bituhereza ekiba kweta body mass index ninga BMI so ejo BMI ninga result kufuna kurugom BMI nizo zikutuhereza ninga nizo zikutugambira omuntu ogu yabari obese ninga tari obese obwiro bwingi obesite neba netandikira aha BMI eri kuberya higuriya 30 hati nigambo zitondire ndakuwapima ubuhango kilograms zanje yes na noburingwa bwanje yes wabanonda kugira uta wanonda kugita wanonda kwihaho wanonda kubaza then obono tunga bo kuba I think we can do this at home yes nipime manye ntati nyona register ntubasa kuchikora umuka
Yes. konka tunoro bwiro bwingi omuka nobotine choma cyo kupima height. Yes. Konka wawo yine weighing scale kandi uri kumanya na height yawe ako bwiro bwingi height tekuchira kugira guta tekuchira kuhinduka. Yes. Abine eza nanka amasuma gitu aga inokusha arimo applications Aga mobile za smartphones arimo application iri kubasa kuyamba kucalculating ejo BMI ntasi ya kilograms zanje na noburingwa bwawe ingambere kinyi ukweze cyo yine so nyine kuba ndi hansi ya 30 atreso cyo kuri hansi ya 30 kandi nawe kikwenda uza hansi 18 ko kuzansi 18 hati oba wazo kweta underweight yego so ushime kuguma gataho munaremera nkenko okay so obuza kumanya ngo ndio best ningashimye no bugomoke uburenzere nyine kutekwa nijo mwirwariro mukaba nimwe mwantereza at least ushime kuba no ijo mwirwariro bakapima weight yawe na height yawe bakabicomputinga then umushawa akainterpretinga result sezo akagambira okay fast forward ninyenda kumanya nobuzubuki obwakubasa kurugombo gomoke ko kuwakigamba ngo tuburwire konkesha hayo no basa kuretere byafaye hatoko tube niho twabaza kanga turebe okay so oburwire obwakubasa kurugomo omubugomo chobwe ningo mu ruzungu kitwayita obesity ko kubori obese no boyine bishaje bingi so ombishaje bingi ebyo washanga ngo ebishaje ebyo byazo misi nibyigaze misi kubikwigaze misi hargamu endwara eyiba kwete ya pressure ngiba kwete ya hypertension umujungu yes nani tushika twatanze kurwara pressure doctor ninge chujeni another cause kashati hati BMI yawe nchona ajaranti obesity tuburwire BMI yawe ne basako biri yahiguru kongoshange bishaje byo yine ne bishaje birungi hakuba tuine bishaje bibi na ne bishaje birungi ezo tukweta bad and good fats ko kuzo mwirwaro umushawo wawe yamara kucebereje BMI yawe yareba kweri yabiri yahiguru akore kiba kweta lipid profile test so lipid profile test ne banereba wabo ine good fats na bad fats mwene bakibere bishaje byawe byone byaki ebyo mu mubiri ebyo yine ko kuba ine bad fats ezo tukweta low density proteins zaba zirya higuru nkibanchoreka ngo oine chances nyingi zo kufuna endwara ya pressure no yakubariwe atari obese bad fats nkibanchimanyisa ngo ezo fats ezo nizo misi zigaze misi eshagame burakutambura hato mutumba gutera munoka kugira ngo eshagamera be ahabishajwe evyo hatikiretera pressure yagireta yaza higuru ejo niyo one of the risk factors ninga endwari zimwe is related nachi na nobuhango ejo twageze endijo nendwara ya shukari diabetes hakwe ebishaje kuba byinjo mu mubiri hati biretera glucose yawe yaba kuba well controlled ninga yabura umubiri gwabura kuchwanya gusa kurungi hati kiretera shukari nayo yagireta yakanya ahubwo bishaje ebyo so nico kubambara ngo waba oine weighted nko ahigura munonga gezaho ukore exercise kugira ngo ugume
omubiri gwawe gurugize guta guru active gutambuzeje ebyo kuba warya kandi guretere n'ubutafari bw'omubiri gwakozesa kurungi guri kusejo kugira ngo etakije karga mushukari yes then endije ndwara yakubasa kuruga aha kugira ebishaji bingi ni nkoko endwara y'amagufa ebishaji ebyo nibirigaha byedupostinga aha joints zitu ninga biza ahamisi hata ushanga byadamu icyo bakwita compression effect ijyo compression effect ningo ushanga ukwahigurura umuhango hata ushanga ijyo effect yahiguru kugereta ku affectinga ki urukizi hata ushanga uko umuntu ejyo weight yahiguru yaza rukizi hata rukizi rugera tuta kwata umwana muto kamukoreze kidomora cyamize cyangwa wajigamba aha so atejo effect okigitaro kizi hati buryo bugufa bwo mu rukizi bushitamerana njo kura ngo umuntu nashasho rukizi akibarya hura yashanyarira amaguru hatejo pain nebanerga kunu omugongo ebarufade ekikutweta rufade pain erga kuno mugongo hura yashumakaye yazo mu maguru no mu maju nanombigere uba wazimata buryo butafari ubukwana bwa absorbing that effect nuba wabwimata aha bwa witejo so nco kubantu kugira ngo nicyo kiri kirungi ku maintaininga weight yitu kugira ngo tiyaza higuru ukakora exercise kugira ngo mbere gwagumagije guta bagumana basa kandi guri active then elision ndwara yakubasa kurugamo ni endwara y'umutima rwo gushanga umutima gwagira guta gwabura gukora jagwe bishajwe ibyo hate bishajwe ibyo ebishajwe ibyo nibirgaha biza omisi y'umutima hata umutima gubura gukora ki gubura kutera kurungi aha hata ushanga umutima gwija gwagira guta bwashatinga down ari ibakweta coronary artery disease umurango giyite yabashaho coronary artery disease kugira ngo emisi ere kuba netwara ishaga mu mutima yazamu ibyo bishaju eretera umutima gwabura gukora kurungi umushanga wafuminga na clots clot ahubwo bishajwe ibyo etandikiro mu mutima egumizamo etemba eza no mutwe ubura ngo umuntu yafuna ki yafuna stroke CPU mane bayafa okay umutatu stroke ofuna stroke ahabwa ekyazira kita ekyazo musi ekyazo musi go mutima hati kitemba omwe kiza nomba ha ubura ngo umuntu yafuna kiba kweta pulmonary embolism ninga ngo ekihaha cyazamu akashagama ninga kashaju hati all of the sudden we have cardiac arrest nhahere twaho biri gutosha muhaye kurugaho hazamanyeka kanya cardiac arrest muhaye kurugaho nubwo rabe yine miringo mijye kugireta kuka nagwe nugumuntu ngo kugire guta ngo umuringo ngo gumwe ubwo wakubasa kugirota funa mwejo cardiac arrest washanga ombero gwa ubineki ebishaji bingi kandi ukashanga biri eba kweta bad fats kutuma tutambura twahikanka akatembo hati nyo charite hinagambira nakarenga kare konka hato gushanga ryenyuma naha hajira nahuna cyabasika nabanza yashitamaho hata we kikuba cyateganisa bwanje bakiriki we bari munonga hati no ureba ko kuba no temba akatembo nchimanchi maisa ngo hati oriyo no kozisa ombere umutekwa kukozisa amane mingi abo akatembaho akoko kubori orya hansi
ombere gwo kutakozesa amaani mingi so kokuza akatembo jwa kimanyisa ngu ombere gwakozesa amaani mingi kandi amaani mingi ago ngangarabira omushagamu so jwa kimanyisa ngu omutumba ngwa gwine kukora ki kukora munonga kukyanya kuze shagamu ejo kugira ngu yazumbicweka bitari mwena bimwe so okuruha k'omuntu kuzakiwabuuza okuruha k'omuntu yaba ari akatembo twena abantu nturuha turi akatembo konka yine okushanga ngo omuntu yaruha tiyabasa no kweyongera yine kugira ata kubanza yashitama aha yari omuhango oyine kubanza wagira ota washitama kugira ngo ombere gumaze kwagira guta gwabaje hati ekikuba nkiretere ekyo no kugira ngo ebyo bishaje bitwagamba abwo buhango bwe kubikuza aha misi y'umutima hati biretera umutima gwabura ku pampinga kurungi akuba umutima ngubana gutasi yamushagama kandi kugishoza hato shanga rete gishimi kwangu gitayizamu yacyendera na rete shikwana guchorezamo yagireta yacyendera akuba gishagama ejo nebanza yaza no mbaha hato shanga ngu eshagama shimi kwana ezo mbaha funa oxygen ekarga ikagaruka umutima ukagisindika handi yacyendera hati kiretera wagirota wahaja so kiretera ngo banzo oshitame hukake eshaga major kuba nejo mutuma ebanze yagireta ebanze hichemo okay hataro bokushanga ukashanga ngo umuntu numuhango katugeze nkabacara numuhango ekifuba ninga amabere ingo shanga numuhango ekibuno cyonka shango koko kubona numuhango kuza kumuhindura ni hano konka ko mu kifuba shangari hoteli hatabona abantu babarako muri umbari obese ninga atejo ni category ndijo umuntu nabwatandike kucekinga inene case ejo ntubaso kugira ngo bari obese abo kuba embere yitu mukamo kuyatangire tekushana ino muntu okushanga ngo ekifuba cyeyi kigumukire ningo ukashanga ngo ebicweka ebyamaguru nibyo bigumukire konko bwiro gwinje kintu kikwatiye na obesity no shanga ugumukire wena no bugumukire wena mwena hato muntu okuyagomukire mazima yagomukire akaza kushanga yashanga yashikirokwe mwena hato muhwere ajirata ubundi akagaruka omushepu akagaruka umukuba hacha hakiri kugira ngo izo restaurant yari attracted by obesity ubundi turare twazicendeza we bari munonga akore kikayaka so ugarukamo kibuzo cyawe ekimuntu cyakuba yine gukora kurango yayirinda ubuhango bwe kugira ngo kwenda yirinde yabire muhango hati nyenda akushare agarce hashime kwa naga so baturagira ngo umuntu wo kuba yabire muhango ayine kureba ngo yakora ebintu ebinaza kugamba hansa icyo kubanza ayine kureba ngo yacyendeza aha ntubasa kubyeta ebishaje byakuba naryo ebishaje bintu byakuba naryo kurigera bargahampuni konga bishaje nyati omanyisa biha ekintu kimwe kishaje kitushira kubantu ryanika bihe tukuriye buri bishaje atu wakureba je ninjira abantu abinji ntuteka ntusika okusiko okusiko oku nukongera ebishaju omere ushanga umuntu enyama wagiya buca eyine ekishaju ekyo wakitumu umusafuriya ugaruko yongera mbuto kandi ushanga enyama yonka yiwiha buca yo nebasa kwesika utagize urota utatire muna buto basa mutwaha kwata that is one ekindi no kureba ngo twakora exercise exercise bitukubasa gukora ni nko ku warga nkamurimo kabako bari mu office wasa kutambura urukutaha
kugira ngo waza kugenda umuto ubasa kutambura wanokora uko mutawuni uri kutura kakachika utambura ujirota abo kuba ko umkutambura okwe noba nojirota no chwanya guze bishaju ninga no burning out fats atezo fats zizaza kubanza kuzomisi ushanga zitagira zitazana ebinde bitakubasa kwerinda ninka okunyoma nagagomara hamwe na hamwe waganywa mingi nabunga basa kuretera wajirota wagumuka ahabwa components ziresta izakubasa kuba zero dena n'ikindi uko kushanga ngo abinji ntucira kongera umunyu mbisi omumere so umunyu mbisi ogo mmere naguhino kuretera umutuma gutakora kurungi atushanga umutuma gwagwafunira obuzuba bw'ebishaju ebyo eventually hargamu endwara yaki ya pressure nkako kuba wabota kongera umunyu mbisi hati no ushanga cyakuyamba nubwo rabo yinde bishaje bingi ushanga utarakwa kufuna ki endwara yaki ya pressure kashe doctor turi kugenderera kuheza nabagira ngo hate muntu nabasa kwijo mwirwaro bamushare ebishaje babicendeze kanje nguri ari ngibona rubingana riti mbashara mucendeze bishaje umuntu mugarika mutebekanisa echo nikingana ki nuko kiri n'ingambo z'abanyarwanda echo tinguza kwakanisa cyo cyo yes konko mu marwaro gitu ga Uganda tichaka hikirimo kina nko kumanya bako kikora konko mu marwaro ragaga western countries ningaga bajungu ebishaje mbabigira bata mbabinyurura bagira bata babiha mu ito mu Uganda iki twakubasa gukora yes yino mbazo gutukwereza kurigire bishaje byabo byabiri byingi kandi biri ezitwayita bad fats yino mbazo gutukwereza kugira ngo ombero kuba ngo absorbing fats sezo munda kwacendera then kumonitoringa konka tutihire muno cyo kugira ngo oine gukora biri exercise kandi ukareba kangu na diet yawe n'ingendye yawe wagito muringo ubwo musho kwa gubagizirata ubwo kubagambi so ine kutendinga na lifestyle nani shabango tereze bigambo byawe byahamuhera utendere program iki bari munonga moderator nimpendera ndukusima abarebi ba TV West kandi mbasima ahubugumana mu rukiza program eji kandi nimbe yanagereza kugira ngo murebuke ngo mwaza umarwara ragarihi batuchebera endwara ito mwese kwanteka ngo tutwine uko mu gitondo tugambe ya obesity ninga kujera ombere kugera bishaje bingi twakimanya bukirikare kuko twagambire kwereza umubazi atoshanga endware ubuhango ubutaragamu endware zitwagambaho nke y'umutima nke ya pressure nke ya shukari atoshanga wagirota wayitambiza ninga wayikingiza uburiro butakarigiremo ndwara mpango ahandi asigara nimbendeza umwebazi murungi mwebari munonga ebari musima Autio nuko twahendera tityo program yetu yabeni kwata ahabugomoche ingasho buhango ingasho beste ndawashcenga kushango inde bishaju bingi kandi bibi na nebintu ngo kuyagira nabishobora bene ko twahendera titina abacho butun charity umuhereza Dr. Murangira we twabatwine ku Gasta Medical Center umurembo rwambarira aho mu Kijungu kandi taragazo zo mwirwaro ocebeze bucerikare bakujanjabe bakucindire bagambire cyo gukora osigaze amagara abakazira health products ebyo kunywa byabo basebona abanyabo nibe bamanyisa ngo biryo ko nukora cy'abantu nanyombariremo bweno takashemba naco iyo basakose ebyo kunywa byo bakazire health products babase kushemeza amagara gaho abo nanyine yabo nakora nabo uko twahendera tuti mpako rwo kwanza rwo kwija mukama abarindi